Uani aallakaatitassiami ilisaritsitassarput angut inuusuttoq Maniitsumi efterskolemi matematikkimi ilinniartitsisuuvoq. Tamannali nunatsinni ilisarisimaneqaatigigaa ilimananngilaq. Tassami ilisaritsitassarput nunatsinni timersuutit qaqutigoortut ilaat ooqattaariutigaluni sisorarneq, skiskydning, sammisarisimavaa. Nunanilu allani unammisaqattaartarnermiut assigiinngitsuni peqataasarnikuulluni tamannalu aamma nunatsinni ilisarisimaneqaatigilerlugu. Tallimanngornermi maajip aallaqqaataani Kristiaat aappanilu Rudi marluullutik umiatsiaminnik angalaniartut ilaaqqummannga akueripallappakka. Sila suli nilleraluartoq qatsungalluni atorsaaqisoq aallarpugut. Avannamut Appamiut Kangerluarsuanut Kristiaap qassimasorsiorfissaanut. Maniitsup avannaatungaata iluatungaagut ingerlaarpugut qaqqarsuit ungalualutigit qatsunganersuuppataani. Appamiut Kangerluarsuanut apuukkatta sikusinaanut umiatsiaq qaqeriarlugu sivitsunngitsoq Kristiaat qinngusersaalerpoq natsernik qassimasussarsiorluni. Aasianningaanneerpunga, 1900 qaqallarmalli inunngorpunga. 88-imi Hansikkut Suusaallu angajoqqaaraakka marlunnik qatannguteqarpunga. Mikisuullungalu timersorneq ingerlappara. Immaqa unammisiarnerit eqqarsaatigissagaanni 99-imi ilanngukkiartorpunga sisorarneq. Taassuma siornatigut arsarneq samminerunikuuara sunngiffimmi. Taava tassa 2000-imi sisorarnermut pulavunga. Taava skiskydningimut qanguma 2006-imi. Efterskolerianngilaarlunga imaattornikuuvoq. Misilinikuuara Kangerlussuarmi. Tassanngaanniit aalluterusaalernikuuara aamma nuannernermut imaattoq. Aallaasinik nuannarisaqarluni soqutiginarnerunermut unamminarnerulluni. Sverigemiinnikuuara ukiut tallimat. Tallimat. Tassani skigymnasia ingerlappara. Taava skiskydningerneq ataatsikkut ingerlatiutigalugu. Taamaattumik ukiut nalinginnaasumik sisamaasaq taamanna skigymnasiarneq. Taava ukiut ataatsimik ilaqqinnikuuara. Taava 2012-imi tassanngaanniit naammassivunga. Qaatuppunga tassa ataataga ilagisarlugu, anaanakkut ilagalugu, aasakkut tupersimaarnerit piliniarnerit. Ataataga aalisartuullunilu piniartuugami taava. Taassuma tumai atuallattaasarpakka. Ilaatigut oqartarpunga immaqa piniartunngorusimappanga, aalisartunngorusimappanga, naameersimajunnaanngikkaluarpunga nuannarisarnermut. Ulluinnarni soorlu suliffimmi illup iluaniippallaaleraangamik uniffeeruttarpunga tassa anilaarusullugu. Malunnarpoq massakkut assut apisaqattaaginnavippugut ullut kingulliit. Aamma ukiut isserusaaginnavippoq. Kisianni massakkut aasiit seqineq nuigami aamma kissarujussuareerluni nuivoq. Akioriiginnaavittut isumaqarfiginarpoq. Tassa umiatsiaqarputit taamatut angalaallattaarneq immaqa ingerlaterujoortarput sulinngikkaangat. Tassa soraarnerup kingorna imaluunniit weekendimi freerneq. Periarfissaqarneri atorluarniartarpakka massakkut. Umiatsiartaaqqammigami nammineq umiatsiareerluni aamma kiffaanngissuseqarnerungaatsiartoq malugaara. Timersornerunissaraluarama massakkut tunulliuteqqalaarpara kisianni imaat qanoq oqassuunga. Naammatsikkiartortutut immaqa oqaatigisassaanngikkaluarpoq aappaanut aamma piffissaqarnera malunnarsiartoqqilerpoq. Suut sammisarpigit angalagaangakkit piniagassasut? Ukioq qanoq ilinera apeqqutaasarpoq. Imaattoq. Aalisariartarpugut. Imaluunniit massakkut soorlu puisit uttuliarnerit natsiit. Nuannarisorujuakka taakku. Sikukkut aamma sisoraaserlunga ingerlasariarama pisuinnarnagu. Aasakkut puisit allallu imarmiut. Ukiariartornerani tuttut. Nunamiinnerusut. Piniagaaffia aamma apeqqutaatillugit nuullattaartoq. Aasiaat eqqaaninngaanniit aamma Maniitsoq eqqaa allaanerussuteqarsimassaaq. Suu, qimussertarnikuuvunga kisianni imanna piniarnermut atorlugit misilinnikuunngilakka uanga. Kisianni nuannariinnarlugu qimusserarneq. Atugarinikuuara kisianni. Aamma allaanerussutigivaat immaqa Aasiaat eqqaaninngaanniit maani qaqqaqarnerujuugami. Aasiaat eqqaani qaqqaqannginnami. Taama anori pissusai allaanerugami tassuunakkut. Ukiuni kingullerni arlaqalersuni upernaakkut Maniitsup eqqaa nunani allamiunit sisoqqakkianit ornigarneqartaqaaq. Tamakkununngalu sullissisartutut Kristian sunnguisarlualeruttorpoq. Ukiut kingulliit una takornarissani angallassisartut. Imaattoq. Heliskertitsisartut. Helikopterimik majoriarlutik taava sisorartartut. Qujanavissumik ilaserillattaarnikuugatsigut misiliinissatsinnut periarfissilluta taava takuniassagatsigu misilinniassagatsigulu qanoq ittuunersoq. Assorsuarmi pissarsiaqarnarpoq tiguartinnarlunilu. Ilaallattaarnani immaqa sungiussiartuaarnani tassa malunnarpoq. Soorunalimi nangeqannertartut ujakkaartartuulluni. Pavungarujussuaq nooriataarluni allaagatortoq kisianni aamma pissanganartunik misiliitinneqaqattaarluni nuannersorujuuvoq unammillernaraluarlutik kisianni aamma sapiunnanga paasivara. Qanormi siunissami soorlu tamakkuninnga aallussivinnerulersinnaanissat eqqarsaatigisarpigit? Tassa sinnattukumisaarnartorujuuvoq imaattoq. Periarfissarpassuaqarami sisorartitsinermut tunngasuni nunatsinni. Maaniinnaanngitsoq. Nunarput tamakkiivillugu periarfissaqarami. Soorlu ukiuni kingullerni immaqa naluara annertusiartortut uanga malugisarpakka sisorariartut nunani allaninngaanneersut. Nammineerlutik majuariarlutik sisorartartut, heliskiertartut allallu. Amerliartuinnaavik takusinnaallugit imaattoq. Pilerinartippara akuuffiginissaa ineriartoqataaffiginissinnaa. Uuma aallakaatitassiap immiunnerani Kristian piniakkaminik pisaqanngitsoorpoq, naak susaajuitsutut ilisimaneqarlualereeraluartoq. Aqaguanili angalaarnerminni Naatsorsuarmik pisaqarsimallutik oqaatigaa. Quiasaarutigalugu oqaatigiinnarpara uuminnga aallakaatitassiortoq angalaarnerminni siullermi immiussinerminni aarluttarisimassagaat.